أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب وزن بدين ظهر الدهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه ولعل الله تعالى يمن بقرصة من الزمان أجمع فيها مجموعا من كلام ساداتنا أبي علوي في كل باب من أبواب الطريقة بما تقر به عيون ذوي العرفان. وبالله التوفيق وهو المستعان، وبه الثقة وعليه التكلان. قاله وأملاه الفقير إلى الله بالرحمن بن عبد الله بن أحمد بالفقيه بعلاوي لطف به العلي. Beberapa minggu kita membicarakan bahwasanya ilmu adalah harta yang paling berharga dan harus kita dapatkan dari guru yang juga mendapat dari guru hingga sampai kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila kita mendapat akan ilmu seperti itu, berarti kita ada hubungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, menghadiri majelis-majelis taklim adalah keuntungan besar. Karena di situ kita dihubungkan, digabungkan, dikelompokkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun jikalau kita hanya mencari duit siang dan malam sampai masa tuha, itu kita akan dikumpulkan kena dengan hubungan Fir'aun, Namrud, Haman, dan orang-orang yang hidupnya memikirkan akan yang namanya kehidupan dunia. Setelah mengaji ilmu lalu mengamalkan lawan ilmu tadi sedikit demi sedikit. Sudah beberapa 2 minggu kita membahas modal untuk beramal itu adalah jangan merasa kawa menggawi amal. Itu aja modalnya beramal, bahwa kita itu kada kawa menggawi amal. Maka dari karena itu, setelah merasa kada kawa, minta bantuan lawan Allah Ta'ala, minta ulahakan apa yang hendak kita gawi. Dari karena itu, Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, Allah memberi nikmat nang gonol-gonol. Ar-Rahim, Allah memberi nikmat nang halus-halus. Maksudnya dari Ar-Rahman dan Ar-Rahim, kita itu jangan sampai hanya meminta nikmat nang ngalih-ngalih didapat, nang nyaman-nyaman, nang halus-halus kita pun minta lawan Allah. Kenapa? Karena kita kada kawa
untuk menggawi dan mendapatkan itu nikmat tadi. Nah, setelah kita hendak beuluh, kita minta lawan Tuhan, minta diulahakan pekerjaan wudhu itu, minta dibantui, minta ditolongi. Hendak sembahyang, minta dibantui, minta ditolongi. Apalagi sembahyang itu lengkap, azannya hayya 'alas shalah itu sudah memadahi lawan kita, la haula wala quwwata. Ya 'alas shalah, la haula wala quwwata. Ya 'alal falah, la haula wala quwwata illa billah. Artinya kita sudah dibangunkan dari kada ingat menjadi supaya ingat. Ini gawian sembahyang, aku kada kawa menggawi. Lalu minta lawan Tuhan ditolongi, dibantuakan. Dan saat beramal beribadah, kita tadi merasa bahwasanya ini adalah jaka kada kebaikan Allah, kada kawa kita menggawi mulai takbir sampai kepada salam. Kada kawa. Allah nang iyanya. Jaka kada Allah baikan ulangnya, kada kawa kita sembahyang. Mulai berdiri betul sampai assalamualaikum kehabisan sembahyang, nampak wa ma bikum min ni'matin faminallah. Apapun nang dilihat, dirasa, didengar daripada nikmat, itu adalah semata-mata kebaikan daripada Allah. Kita memang ada usaha ikhtiar namanya, tapi kita kada kawa juga apa-apa. Memang ada sing haja daripada kita untuk berhina mengeluarkan dari dalam keluar, dari luar ke dalam. Memang tanda kita ada usaha ikhtiar, tapi kawalah kita menahani. Kalau usaha ikhtiar itu memberi batas, ayo bang tahani hina. Tahani bang. Kuat-kuat menahani. Mun kita nang memberi batas, nang maolah itu hina. Coba bang hambusakan sampai habis. Amunnya kawa menahani, berarti kita tak nang menghinakan, tapi kalah lawan Tuhan. Tarik bang kuat-kuat pulang, dimat jika menarik, bujur ikan, tapi sebatas mana kawannya, tetap ujungnya kada kawa, tetap ujungnya kada kawa. Tarik dimat, ketahan, berarti ada nang harap keluaran ulang dimat, ketahan pula. Berarti kan aku memang ada usaha ikhtiar, tapi kada memberi bakas. Jakanya kawa memberi bakas, behinak sepenjati. Sekehendak seorang, ngarang seorang, ampunnya. Nah, walaupun kita ada usaha ikhtiar, tapi kada kawa apa-apa. Mun Tuhan baka hendak lain. Nang taharap, nang tehebat, jaka kada Tuhan kada kawa. Jadi bahinak ini nyata bukan adalah kehebatan kita, tapi sebatas usaha ikhtiar. Namun nang ianya anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Buktinya coba bang, berarti pagat, berarti yakin kada kawa bihina. Keluaran bang pulang, yakin kada kawa. Nama yakini diri kada kawa,
itu awal bermula. Meyakini nih diri kada kawah itu awal bermula. Tahu di diri. Tahu di diri. Ini kada didundum makan dulu, kada merasa. Ini kada didundum makan, kada merasa. Nah rasa kada kawa tuh nah itu nikmat luar biasa. Rasa diulahkan Tuhan, seorang sadar, seorang kada kawa, itu anugerah luar biasa. Nah itu nang Tuhan itu tak, nang bilanya rasanya itu nah mantap di hatinya, lalu mengamalkan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nang bila dibaca ajar 100 kali sehari kada mau miskin hidup. Kayak apa aja nasib lah, tetap kada mau miskin. Begawian di rumah, boso sapu, betetapa sampai uyuh lawan manggah-manggahnya. Tersandar, nah ini unda. Ini unda. Ini unda. Perasaan bahwasanya yakin seyakin-yakinnya undan kada kawa kada bisa apa-apa. Ya nang orang bahari apabila sudah menemukan rasa kada kawan itu luar biasa dapat anugerah daripada Allah. Orang tuh garing pemulaan garing kada dapat rasa lagi, rasa ma'rifat belum. Berobat ke sana, berobat ke sini, berobat ke sana, berobat ke sini, habis keliling dunia sudah, akhirnya terucap kada ada lagi nang kawa menyembuhkan kecuali Allah. Hanya sebelumnya kada ada rasa itu dada nyarasana penting asal kolera pokoknya behimat tadi pang dulu kesana kemari ke situ kemari, lalu akhirnya Tuhan pian aja lagi nang pian. Jadi biar Tuhan mulai semalam mulai kada hanya roya ini undanina nang kawak menyembuhkan nyawa, kada hanya roya ini rasa nang ada di hati pian aja lagi Tuhanai, rasa itu nikmat luar biasa, itu anugerah luar biasa. Tapi biasanya pas tagapit benar sudah hanya rasa tutungo. Mun balung tagapit kada merasa lagi. Iya kan? Nyembah tagapit hanya rada rasa. Mun balung lagi tagapit kada bisi rasa. Coba orang tuh di pinggir pantai beilmu lah, beilmu. Siapa yang menyelamatkan takuniga Allah ini. Lawan orang nang di tengah laut dikelilingi hiu. Takuni siapa yang menyelamatkan Allah ini. Di mana belainnya nang di pinggir lawan nang di tengahnya tuh ada belainnya. Ini pandir itu rasa. Nang dikelilingi hiu tadi kada pandir dia lawan rasa-rasanya. Ujarinya ada lagi dah nang kau nyelamatkan kada ada bisa. Kada ada lagi jinya nang kau menyelamatkan udah kecuali Allah zikirnya gini kada sing lain aya. Allah jinya. Bah bilang kada sing ampihan Allah. Nah, belayan nang di tengah laut tu lain
walaupun sama jernang di pinggir laut Allah nyelamatkan, jernang di situ Allah dua, cuma belain di mana belainnya, nini pandir aja nitu rasa. Paham nggak tak? Paham nggak tak? Oleh karena itu orang-orang yang habis pikir adalah orang-orang yang diberi Tuhan hari raya dalam hidupnya. Allah. Wurudul faqat ahyadul muridi. Datangnya rasa, ada awal lagi. Datangnya rasa, kededenang menolongi lagi. Datang rasa di dalam hati seperti itu. Ahyadul muridin, itu hari raya bagi orang yang saleh. Kenapa? Karena tahu di diri. Jelas gak? Itu nang kadang-kadang urang kenapa imbah menuntut betuyuk masalah. Beluman menuntut karena aja. Mbahnya hadir bebanat. Maka masalahnya nih memaukan semuanya. Dan kadang-kadang kada kawa dijawab. Bertambah aja, bertambah sampainya siang malam dan lebih-lebih malam mohon lawan Allah, ya Allah tiang ngejelekin engkau menyelamatkan dan melepaskan ulun dari masalah ini. Sebenarnya keberuntungan ikam dapat. Kenapa? Ngalih rasa itu dicari ikam dapat. Rasanya itu ngalih dicari ikam dapat. Maka tujuan ilmu supaya beramal, tujuan ilmu diambil supaya ada rasa. Amun makan wadai kada berasa, dengarnya ilat betu. Kan makan wadai ini berasa. Amunnya kada ada rasa, kada ada berguna makan wadai. Nah, menangguh ilmu, mengambil ilmu supaya ada rasa. Nang apa rasa nang pemulaan timbul? Rasa kada kawa apa-apa. Tunangaran ilmunya bermanfaat, tunangaran ilmunya berguna. Jadi mun orang yang menuntut ilmu lalu mengaku alim, nah itu masih kada berasa lagi. Nuntut ilmu koyo bila bersalaman cuntangan undak bolak-balik kota kopi, belum bisi rasa, kasihan. Nah justru itu telah menuntut ilmu, beramal, beribadat, kita harus mencari guru yang menimbulkan rasa itu. Dan bila belum mendapat, sholawatlah jalan keluar. Nah, selesai sinkron sudah, yakin, paham sudah. Kita bisi anak 5 ekor. Misalnya kita disuruh menjaga hati lawan anak tadi. Kayak apa supaya meridhai lawan kami? Itu modal. Oleh karena kita hendak meridhai, pasti ada ujiannya, ada kegampangan, ada mudah meridhai menggerda ujiannya. Semulus nang dikehendaki lah, kadang mungkin ujian itu kada kau ditangguh. Soal itu nang apa secara ampunnya nang menyual mola soal kan sikung anak menangaran sembahyang ini pongoler rajanya. Selain pongoler, raja pintar maakali kuitan dah. Duduk masuk kamar berokok, sudah pemoler sembahyang maakali aja. Nang beginiannya pulang anak sikong budu juga masuk kamar usah sayanya anak mau kena
Betul 5-10 menit gulungnya lagi. Mbah Kuitan masuk, lihat mau kena tahambar, oh sembahyangnya anak orang Kuitan boholinya. Sudah pengoler sembahyang, pintar pulang ma'akali. Ada nang seikung ya Allah, taumpat-umpat pergaulan wayah ini, bulik tengah malam. Sudah dua dimamai di sangiti, Mbah Isa masuk kamar. Jam 12 jalan lolongkang turun. Tepintarinya Allah. Iblis membisikkan marah di hati kita. Nafsu membantu bisikan iblis. Rasa malu kepada keluarga membuat kita kadang-kadang lupa dengan aku harus meridhai terus anakku. Kedingat iblis menggoda, molang seorang tangit, nafsu sudahnya, gengsi timbul, rasa malu lawan ula, lawan keluarga timbul. Ada anaknya, nah siang malam botol aja di tangan, jaka memberi banyu, ini kagak mengikuti topi miring, minum-minuman nang karas diingkuti. Satu-satunya minuman karas nang halal syuting dia es. Ya Allah, ini mah topi miring napa-napa lah, sudahnya obat. Ya Allah, di rumah mawali lawan Kuitan tasbih kada sekelapasan. Ya pintar tadi Pak, dia pintar. Karena Quran diikutinya, kada dibacanya Bang. Imbas sudah keluar, ya sudah. Macam-macam. Sampai, nah ini, akhirnya Kuitan. Ya Allah, kayak apa lagi ya Allah? Sebuah rasa yang Allah kasih dan Allah titip di hati orang tua, yang kadang-kadang mutiara rasa itu kada dihargai oleh manusia itu sendiri. Rasa kada kawa menggaduh anak, rasa kada kawa mendidik anak. Sebenarnya rasa itu awal bermula kebaikan akan didapat. Semalam-semalam inya merasa inya nang kawa, semalam-semalam merasa inya nang mampu merubah nasib anak-anak. Seapa mampunya seorang kita, la haula wala quwwata. Bahkan kadang-kadang orang-orang yang memadahi anak berhasil, menasihati anak berhasil, memadahi anak sampai berhasil, baik-baik bertahan anak. Orang ini kadang-kadang merasa ujub konon di dalam awal. Kadang merasa bahwa inya itu ada kesalahan besar di dalam hati. Parasanya inya tuh pandang kawa membaiki anak, inya tuh pang sudah mendidik anak, kada ingat sama sekali anugerahnya Allah, pertolongan Allah. Malah kadang-kadang dengan sombongnya, bah bang seorang bepender kena pengaran gen seorang. Jadi ilmu nang dituntut kada terasa, kada berasa. Rasa nang pertama, nang benar-benar membuat ilmu itu masuk, aplikasinya berguna, rasa la haula
Iqra ya Muhammad ma'ana biqari. Awal ayat turun Allah perintah Jibril menyampaikan kepada Rasul, Iqra ya Muhammad, baca olehmu. Apa jawaban Nabi? Ma'ana biqari. Ulun kada bisa membaca. Nenek awal bermula. Lalu jurang bahari. Nyawalah bila menuntut ilmu pintarai sampai bunga. Bila bercari sampai miskin, lo bingung aja anakmu. Kayak apa ini? Menuntut ilmu sampai bunga, berarti kan bisa turun sekolah. Menuntut ilmu sampai bunga, berarti kan bisa turun sekolah. Bercari sampai nyawa fakir dan miskin, oh berarti kan bisa buka toko, nyata fakir miskin. Kadanya mintu, ini soal rasa. Ini soal rasa. Jelas, paham? Ketika orang tua tadi berucap, ya Allah, kalau kau lagi belum mikirakan kau, memangnya kalau kau mikirakan gitu kan? Kenapa hanya raja sadar bengong gitu? Dah semalam ma'ana biqari. Sepele sekalipun masalahnya, sederhana masalahnya. Nih ngangkat cangkir, sepele. Kita terjebak karena merasa kawat, ada minta tolong lawan Tuhan. Kita ngangkat batu kecil dari pinggir jalan, misalnya membuang karena rasa kawat, ada bagi Tuhan. Padahal kullu amrin ribalik, apapun yang digawi bagus membaca bismillah. Isyarat mintai tolong lawan Allah, jangan berbisa-bisa, jangan merasa awal, jangan merasa seorang harap, semuanyaan bismillah. Iqra ma'ana biqari. Iqra bismi rabbik. Jelas? Paham? Kan kita ni dah bila menggono-gono nak kata kawa anu masalah itu dirumuskan hanya sembahyang hajat. Nang nyaman-nyaman tak usah sembahyang hajat. Padahal nang nyaman kanang ada kanang halus kanang gonol kah tetap nang menolonginya adalah Allah. Maka belajar dah tahu ke. Urudul faqat a'yadul muridin. Ini. Nah, manakala redha terus ada di hati orang tua, doa pun terucap dan selalu terucap. Ya Allah, beri petunjuk anak Allah, beri petunjuk anak Allah. Dia selalu memohon kepada Allah dan setiap waktu dia berdoa kepada Allah. Sungguh kehidupan orang ini dalam lingkaran rahmat yang diridai oleh Allah. Walaupun maaf kehidupannya penuh dengan masalah, tapi dengan berkat masalah dia duduk di kebenaran. Apa yang benar lawan dirinya? Dia punya rasa yang jujur. Jujur sudah. Dia punya rasa yang jujur. Dulu-dulu dia melihat anaknya baik, melihat anaknya bagus, inya kadang-kadang kada sadar diri, sudah ujub sombong mau. Berhasil pada zahirnya tapi gagal pada hakikatnya. Berhasil pada zahirnya tapi gagal pada hakikatnya. Pinanya kada bagus kehidupan orang itu, tapi di situ dia membawa dan menerima beberapa akan manfaat yang luar biasa. Ya Allah, kian tolongi ulun. Hari-hari itu yang dirasa, hari-hari doa yang terucap, dan ridha ini selalu ada buat anaknya. Dia datangi Allah, dia minta kepada Allah untuk memberi petunjuk lawan anaknya. Sungguh orang ini akan melihat nanti anaknya dalam ridha-Nya Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu Ibnu Athaillah pun beri nasihat, ada satu ibadah bagus.
ibadat. Allahu Akbar, sembahyang apa? Sunat tengah malam. Bismillahirrahmanirrahim. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Hawa dapat 100. Nah, tapi di dalamnya merasa undangan hawa sembahyangnya. Kade ingat anugerah Allah. Selebihnya minta dinilai lawan tukang jaga malam. Selebihnya bila sudah tukang jaga malam para lewat sudahnya. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ujarnya di tukang jaga malam terlewat. Bilanya karena pulang jalan jaga malam jam 1, jam 2 nya terlonceng ulang. Wa tawasau penyaring segala. Bapadah nah, anda sembahyang tahajud. Bapadah. Nah, bapadah tadi Pak. Sudahnya ujub ditambah riya. Pelihatinya itu kebaikan, namun di dalamnya racun menyerang. Bahkan aneh, Allah Maha Bijak. Seorang pelacur yang melakukan banyak dosa, tapi hatinya merasa inya yang paling rigat di antara yang ada. Rasa itu dimiliki oleh ini. Rasa paling rigat di antara yang ada inya. Dan nang cagar diajak dihukum makan Tuhan paling banyak, paling sakit inya. Inya pun minta ampun kepada Allah. Ya Allah, pian tolong ampuni ulun. Maafkan ulun. Ulun perigat deh. Ulun paling rigat di antara yang ada. Rasa itu terlahir dari dosa. Dosa melahirkan rasa. Ini ngarannya. Walaupun pada zahirnya asalnya seorang itu pelacur, tapi diulahkan Tuhan rasa tawadhu yang belum tentu orang semua memilikinya, maka dia pun menjadi orang beruntung dunia dan akhirat. Walaupun bidadari amun nang keluar kantor takon mereka mencium. Bidadari bukas air tapi berkantut rumah ikan meja siup. Dari yang baik keluar yang ada baik. Dari taat ibadat keluar ujub, ria, sum'ah dan lain sebagainya. Bujur aja dari burik ayam tapi tahu. Nah mudah-mudahan nang dibujurakan rasa ini modal hendak mengamalkan ilmu, dan rasa itu nang dicari banyakin baca salawat agar Allah beri rasa, dan tinggal kita harus memahami dan harus mengerti. Apabila nanti dapat apakah yang ujung-ujungnya diberi rasa itu, kita harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah. Kayak nang kuitan tadi juga, siang dapat masalah, tapi sebenarnya masalah ini nang membuka hijab di dalam hati sidin, nang membuat sidin mengaku kada kau mendidik masalah tadi, nang membuat orang tua tadi kada ujub lagi, kada sombong lagi, malah berdoa siang dan malam lawan Allah, kena akhirnya mun Tuhan mengabulkan iya tak meninggal sidin bebaik semuanya anak-anak. Kenapa? Karena doanya dari perasaan kadang-kadang. Karena doanya dari hati yang benar. Nah tapi ya banyak juga pengosianan gagal ya. Ya Allah, mati akan ya Allah. Nah, maaf kata peracau sudah. Ini garing. Orang garing itu meranyau. Ya Allah, mati akan ya Allah, mati akan ya Allah, muak darah tapi rangkang jadi hantu ya Allah.
Nah iya dah meranyau sudah, meranyau. Karena ini hatinya garing sih. Lalu pandir tuh meranyau. Dan doa anak kada baik ditujuakan ke anak, anak ditujuakan doa anak kada baik. Ya Allah, latihan. Kada kawam kada dilatih. Nah jadi pang, mau ada apa sesuatu sampai ke kawal lagi. Ya Allah, ini ulun. Ini ulun. Mengaji kan, baca coba. Oh mengaji. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Terus seberapa orang kawan? Seberapa kawan? Seberapa kawan kita? Selambar, 2 lambar, 3 lambar, 4 lambar, petani 6 lambar, 6 lambar, 7 lambar, sampai 10 lambar uyuh. Ini atau bisa juga timbul aslinya kulir, asal selambar karena perasaan kulirnya 2 lambar, 3 lambar, 4 lambar, 5 lambar, 6 lambar sampai 10 lambar lalu uyuh. Nah, batu bang koler nani unda nang tadi itu lain unda, nang tadi itu orang ini unda. Nang tadi tuh nang a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Turang. Ini orangnya jangan bini. Nang bini ini kata dipahami juga. Ini orang juga. Dapat rasa itu orang pasti ujung. Timbul uyuh ngaji. Nah ini undah, nang uyuh ini undah. Ini nang ngaran undah nah. Nang tadi itu pang kurang. Wa ma bikum min ni'matin famin. Jelas? Paham? Hah? Bahasa sapu sampai uyuh. Pas ketemu uyuh, ini undah. Ini orang ngana. Ini undah, tadi itu kan kurang. Paham ada dulu nanya unggut. Ini kada paham juga. Ini supaya paham. Jadi si kita adalah hamba yang kada bisi napa-napa, kada kawaba apa-apa itu kita. Tapi mun kada dibundu makan kada bisi rasa. Mun kada dibundu makan dulu kada bisi rasa. Mun mapandirnya mengejar coba dundu makan. Ya lalu Allah mendundu makan kita dapat masalah kada ada jalan keluarnya. Ya itu tuh susah untuk menemukan jalan keluar. Iya, minta sama Tuhan dan mengaku kada kawa itu kita kada kawa nang kawa kurang. Jangan nyaman masalah bisa kada merasa tak, bisa kada sadar tak, bisa seorang nang merasa kawa menyelesaikan masalah, bisa seorang nang menganggap undang kawa menyelesaikan masalah karena masalahnya nyaman aja apa enggak. Lalu terjebak aja tak, lalu tertipu aja tak, lalu mengaku aja undang kawa menyelesaikan, lalu sombong aja tak, panggil ulun Tuhan masalah gonol hanya ulun kada kawa semalam jinnya kada kawa mulai gitu Tuhan. Nah, Iqra ma'ana biasa. Jelas paham jangan? Mun sampai ini misal, ini sudah pemanderan, mun kadang paham juga kita korbo bodoh yo. Kalau kita lapar, menjadi kada paham ni nah kalau lapar. Bini itu di rumah laki tulah ke toko, bini kesian sudah menyimpuni ini, membasuh ini, ini sampai kesian jam 9, jam 10 pagi tak. Nah tersangka yuk lapar nih orang tadi itu bang kurang kadusah dipangdiraan dirasa duduk mau hati ini undang
Ini undak. Tadi Bang kurang. Gurunung serangan. Kada usah dipandir, dirasa. Ini undak. Lalu datang di mana hendak minta dipuji? Datang di mana hendak minta disanjung? Ayo. Maulah minta dipuji. Inya aja sadar belum diri. Inya ini kada kawa, inya uyuh. Nggak kada kawa nggawi, kenapa? Inya uyuh. Ayo terusan aja lagi rabah. Uyuh sudah bahasa sepura, uyuh mana sudah terusan aja lagi rabah. Artinya siup kau uyuhan. Nah ininya nah, ninya nah, undana ninya nah. Ini undana nina mencari nyobong dari jauh. Ninya nah, ini orang mana? Nang tadi itu mah lain undan itu, undanilah haula. Jelas saja. Jadi nang anum nembak apa juanya? Pina pokok koyo. Bersombong-sombong muka. Bubuhan anu nih. Nang buhan apa? Pencak silat nih. Oh bagus, disuruh bang oleh agama pencak silat lawan bokunyong. Kada apa bang bokunyong tuh apalagi di rumah seorang banyu dia banyu. Nyata dah disuruh belajar bokunyong. Kada apa bang kalau pina kena timbul karamat. Mbah baca kabur kada sing timbulan lagi. Bokunyong disuruh belajar supaya bokunyong itu sebuting aja asal timbul. Hanya bila nyetang masih tinggalan belum bisa lagi bokunyong. Bila sudah timbul dia timbul di awak banyu awak dia banyu bisa tuh bokunyong. Nah pencak silat ini bubuhan pencak silat ayo nyos itu berlatih cari waktu sampai uyuh sampai nyokor komi ilai lagi sampai nyokor komi ilai lagi di situ nyawa yakin ini undang. Jadi karena bilanya ada musuh waktu lain seorang tapi sudah dirasa latihan di mana di bawah gunung dalam gua bungul di rumah gitu begitu jauh ke gunung sana dalam gua patok ular mati di rumah aja sampai guyuh sampai nak rakwa lagi ini undan ini nang tadi pak urang jadi kena waktu misal ya nang orang tuh terang kada inya lagi parasanya. Nah amunnya pencak silat kada di ilmu ini ya nang koyo tuh kurang gitu kan kelahi kurang hanya cengang bawinya baalahi jadi jerurang udah hendak balik duit lawan mewah pun itu pendernya kan jadi dua kali rugi orang jangan lahi aja inya merasa jaga inya merasa dirinya itu hebat amun sudah pinandu di diri insya Allah kada sombong kalau asal pinandu samalam meminandui diri luput samalam rasa sugih asa duit jadi nang bubuhan nang asal pengusaha besar buang perut sebenarnya mau dititihi nikmat di mana tahu di diri oke itulah guru ya tahu kada nyawa ini untung ulun guru ajar bangkrut tuh ini semalam ulun banyak duit ini ya Allah mau rupiah ada bisi ya kasih duit iyalah ikam buntung pintara di mana buntungnya guru bungol mana guru ini kasih duitannya buntung apa buntung coba
aku nih dulu belum tentu diisi rasan kayak ikam. Ikam asal suki, mbah tuh kada sing duitan datang pada aku, merasalah, yakin mana gue, besar kada sing duitan, merasalah diri pakir, nyata benar. Ya ulun supan guru disambat orang pakir, kada harus supan pintaran, itu pang dirinya. Apa supan orang nang supan tu pintaran, nyawani pakir padahal orang sugih, itu nang supan. Amunnya orang tu madahan nyawa pakir, kada perlu gengsi, bapak bergengsi, bapak bersupan-supan, memang dasar kujur. Aku nang jadi ikam guru belum tentu bisa rasa kayak ikam nang merasa kada sing duitan, kada dan merasa bisi napa-napa. Ulun pakir ya Allah, itu aku mudah ngucap, tapi ikam mengucap dan merasa untung ikam. Tapi kawalah guru bebulik uang sugih dulu. Nyawa hendak jadi Tuhan belawasan kan, nyawa ini ditakur Tuhan, nyawa ini diarahkan Tuhan. Tajak lu rasa ini, tanamakan dulu rasa ini bahwa seorang fakir, dan bila ada yang menyambat seorang fakir kada perlu tersinggung, itulah memang diri seorang nang memang al-abdu al-fakir illallah. Nyawa pegang ini dulu, jangan berubah, dan seterusnya ada berubah. Cari kalian, ingatakan ini, jangan kelingan gitu. So sebulan 2 bulan begawi. Orang pakir, orang ini merasa pakir, orang merasa dirinya kada bisi napa-napa, maras. Jangankan Allah, manusia jadi maras. Melihat orang nih pakir, nang orang muar tuh tahu tadi kan, pakir sombong muar mana orang. Tahu aja rumah menyiwa, kendaraan minjam, rumah pulang dalam gang, halus pada bedakan, guring berdiri, ya kan? Kendaraan minjam RX, king halus, di atas king lagi. RX tadi kan, tahu orang rumah halus, baju minjam, sepatu minjam, kendaraan minjam, tahu orang paling hari itu orang mengawani mbak tupang wakisak. Ada sikung manusia baju resian guru lalu nyempat maka kawanan dia tapi santai ya ini nang maras orang ini makasian ininya tuh tiga bajunya ketati bagus apa tapi santai dia memang ada bau-bau bajunya bekawan biasanya menyombongkan diri kada alami begaul santai ini nang dimarasi. Ada orang fakir merasa dirinya fakir terus, jangankan manusia marah. Akhirnya Allah marah, innamas sadaqah lil fuqara. Allah luruh beberapa pemberian lawan orang yang merasa fakir. Besukih pula, tapi ia minta, ya Allah, kan hebatnya. Ulun mun pian bari sugih, tapi pian hilangakan rasa di hati sini, peraya ulun disugihakan, baik tak kepakan rasa di sini. Karena rasa ini lebih sugih daripada harta nang pian bari. Mawalik begini. Mawalik begini. Ulun merasa rasa di hati ini lebih berharga dari duit. Bahkan duit itu semalam datang, inya membunguli ulun. Memadahkan ulun nang sugih, memadahkan ulun nang harap, memadahkan ulun nang hebat. Duit itu datang semalam, pina bagus dimuhajat di hati. Duit yang mencagar mengganggu anda. Pergi. Mawalik wani Allah. Paham? Jelas. Nah sedikit, mudahan kita diberi rasa yang membimbing kita kepada kebenaran.
Rasa itu yang kita cari siang dan malam, agar saat beramal beribadat kita masih punya rasa tahu di diri. Nyamun kada tarujuk pada taruh di diri, nyamun kada tarujuk, nyamun masih lagi nak jagali jarabah. Tuh nyawa bunyi lihai kendaraan Rosia jarabah. Itu aslinya Rosi Rabah juga. Allah. Jelas ya? Pahamlah. Minta lawan Tuhan. Jadi pengimbas yang subuh adalah ya hayyu ya qayyum wa Allahu bihaqil hasan wa akhir wajati wa ummi najina hanyar Allahumma nas'aluka an tunawwira qulubana binuri ma'rifatika. Kita selama ini kita punya rasa yang kacau, rasa yang dusta, merasa harap, merasa hebat, merasa alim, tapi masing-masing bisa dan kawa insya Allah. Ada nang sikung di anak Tuhan nang sampai rasa bujur tadi bangkrut kesia. Ada nang sikung dihina oleh orang, diterangkannya sudah masih aja lagi orang menghina, masih aja lagi orang menyambati sampai ucap ya Allah pian aja lagi nang nolongi ulun. Rasa itu yang dicari selama ini, rasa pian aja lagi ulun kada kawa, ulun kada kawa. Kalau ngomong gampang, ngomong gampang. Oleh karena itu asyadun nasi balaan al-anbiya. Paling banyak bala yang mendidik orang-orang itu diturunkan kepada orang yang dipilih Tuhan juga. Bala tapi mendidik, nikmat tapi membunguli, hakun bala yang mendidik. Dan memang nikmat itu biasanya membunguli. Biasanya dasar bujur, siapa nang ada kebunguli? Nang sugih merasa sugih, nang jagal merasa jagal. Nya nang balan itu aja nang menagur hanya sadar diri. Pokoknya kita la haula wala quwwata. Pahamlah? Dan doakan ulun doakan kita sama-sama aja. Mudahan Allah beri rasa. Dan apabila rasa itu timbul, minta sama Allah, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Jangan kau cabut rasa ini. Artinya bila sugih tetap rasa itu hadir. Biarpun banyak duit, tetap rasa itu masih hadir. Masih hadir bahwa hanya Allah yang punya segala-galanya. Hanya Allah, kita semua miskin, kita semua fakir. Rasa itu jangan hilang. Tapi kita yang awam selalu tergoda hingga rasa itu hilang sedikit demi sedikit. Allah, hanya Allah yang bisa menyelamatkan kita. Kebenaran lain. Sa'labah sahabat Nabi pun terjebak oleh harta. Qarun terjebak oleh harta. Seorang ulama besar di zaman Nabi Musa ketulahan lawan Nabi Musa hanya karena dunia. Allah. Hanya Allah yang menyelamatkan. Minta sama Allah. Ya nang lalu ihdinas siratal mustaqim. Minta ampun minta ridho. Kasih tudin dulu lah. Dan dapat berkah kita semua. Amin amin ya rabbal alamin.